هكا. Grève اخم la grève. خم la grève. هاي السلام. Allez, merci avec le moral du groupe d'abord. Azul fellawen, azul imferrǧen. Le moral atan bien, aql-aɣ nxeddem, ad aql-aɣ dans le mois sacré. Aql-aɣ dans une bonne ambiance, ad nettpréparer الماتش نعمي الماتش nniḍen ukelli. و amek i d-nniɣ atan aql-aɣ bien, nxeddem والحمد لله. Puisqu'on parle de Ramadan, c'est toujours difficile un déplacement de Ramadan, non? Normalement aql-aɣ نديبلاسي di la nuit, donc normal شغل غير يسعي vraiment بالك le match di la journée, c'est هكذا di شويه un handicap هكا, mais normal aql-aɣ نونطريني la journée كذا la journée ما نوالف شويه. Vous avez perdu deux points à domicile contre l'USMA. Il va falloir aller vous racheter à Chelghoum. Bien sûr, باش دينا à domicile تبيردي deux points, donc باش تدي récupérer ilaq ad texdmeḍ résultat à l'extérieur, parce que à domicile normalement on négocie pas, donc ilaq ad ten-id récupérer à l'extérieur. C'est sur le plan personnel, le dernier match اللي قلت فيها مباراة الانتداب الحاجة هي تستقرقيك ما تستقرق. دينا n'importe quel joueur il va يلعب, mais ماشي دينا, c'est des choix, on doit les respecter ونكاين je suis toujours prêt à tout moment. بالك تكشم خدمة la différence. دينا on est toute une équipe, ماشي un joueur ناسين, donc نكون l'essentiel la victoire و classement ان شاء الله. Prochain match اللي كنت شلغوم العيد امام crise خسرنا 5-0 contre السمراء لعبنا l'équipe réserve voilà, c'est l'occasion pour la JSK داولي 3 points تسالي على البوديوم. ماشي دي فرا كوني les petits trucs كي les détails كيفني نهضر راه même pas فلاس même قال انا entre joueurs شغل نهضر راه كي شغل des jeux دارا, parce que on a eu des cas déjà كي toute une semaine en grève ومن بعد لحق الماتش وش لعبن parce que c'est la JSK, donc نكوني شغل نولف les cas كي نروح normal, équipe réserve, équipe senior, نكون نلعب pour faire un résultat positif. Les chances pour. Bien sûr, c'est jouable. Des matchs, مازال des matchs, donc 30 points ديال اللعب, tout est possible. Ok, merci. Merci, صحيتو. ماشي.